Di dalam hadis sahih yang disebutkan oleh Ibnu Hajar pada kitab Bidayah wa Nihayah, kemudian juga Al-Haytami dalam kitab Majma', di mana kisah ketika Rasulullah SAW sedang tawaf di Ka'bah, kemudian beliau tiba-tiba dikeroyoki oleh orang-orang Quraisy, yang ada sebagian menarik baju beliau, mendorong beliau, bahkan sampai memukul beliau. Tidak ada yang berani membelanya karena saking ramainya orang-orang Quraisy. Bahkan para sahabat yang mulia, ada Ali di sana termasuk, beliau tidak berani berbuat apa-apa karena saking ramainya orang-orang Quraisy. Hingga sampai datangnya Abu Bakar. Kebetulan Abu Bakar kepala dari suku Taim, suku beliau sendiri, yang berusaha mendorong, menerobos ya orang-orang yang sedang mengeroyoki Nabi. Mereka dipindahkan satu persatu, juga sambil terkadang dia pukul ya orang yang masih mengeroyoki Nabi SAW. Ya, saking beraninya beliau, tulusnya cinta beliau kepada Rasulullah SAW. Padahal dia tahu kalau dia ke sana itu bahkan bisa mencelakakan dia. Tapi dia tidak peduli, dia masuk, dia terobos, dia bela Nabi SAW. Masya Allah. Kemudian beliau mengatakan, apakah kalian akan membunuh seseorang yang mengaku Tuhanku adalah Allah? Hingga orang-orang kafir Quraisy beralih mengelilingi Abu Bakar. Dan datanglah seorang yang bernama Utbah bin Rabi'ah. Ini seorang tokoh musyrikin yang nantinya dia akan mati di perang Badar, yang dibunuh oleh Hamzah saat duel. Kemudian Utbah ini mengambilkan satu sendal yang double karet, yang keras, ditamparkan ke wajah Abu Bakar yang mulia itu. Tamparkan hingga bercucuran darah. Kemudian setelah itu dijatuhkan Abu Bakar. Diduduki di atas dadanya, ditamparkan lagi. Hingga wajah beliau itu tidak bisa dikenali lagi saking banyaknya darahnya. Hidung beliau hancur. Lihat betapa mulianya beliau membela Rasulullah SAW. Kemudian datanglah suku beliau sendiri, suku Taim, yang membela Abu Bakar. Sehingga Abu Bakar dalam keadaan pingsan. Beliau dibawakan pulang. Dipikul, dibawakan pulang ke rumah beliau. Hingga disaksikan oleh Ummul Khair. Ummul Khair ini adalah ibundanya Abu Bakar. Beliau menyangka Abu Bakar sudah meninggal. Karena sampai disadarkan, dipanggil namanya, tidak didengar. Tidak dihiraukan. Hingga sampai sore hari. Bayangkan berapa jam itu. Beliau terpingsankan. Sore hari baru beliau terbangun. Dan ketika beliau bangun, apa kalimat pertama? Kalimat pertama yang beliau ucapkan dari lisan beliau yang mulia itu. Ketika beliau sadar, beliau menanyakan, bagaimana Rasulullah? Bagaimana Nabi yang mulia itu? Terbayangkan, beliau tidak menghiraukan diri sendiri. Di mana dalam kesakitan, darah yang bercucuran, beliau hanya mengingat satu nama. Satu orang yang beliau ingat, yaitu Rasulullah SAW. Beliau tanyakan bagaimana keadaan Rasulullah. Hingga suku beliau sendiri itu marah. Suku beliau yang masih kafir itu marah kepada beliau. Kenapa kamu ingat dia? Nggak usah kamu pedulikan dia. Tinggalkan dia itu. Pedulikan dirimu sendiri. Nggak usah kamu tanyakan dia di mana. Biarkan dia saja itu. Apa kata Abu Bakar? Bagaimana keadaan Rasulullah? Bahkan Abu Bakar itu ketika diberikan makan, beliau nggak mau makan. Kamu beliau makan sebelum beliau melihat bagaimana keadaan Rasulullah SAW. Hingga singkat cerita, Ummul Khair, ibunda beliau ini, dan beberapa yang lain memikul beliau hingga membawakan di hadapan Rasulullah SAW. Hingga Rasulullah SAW sangat terharu melihat Abu Bakar. Terharu beliau melihat Abu Bakar yang wajahnya dalam keadaan terluka, darah masih bercucuran. Kemudian Rasulullah pun mendoakan Abu Bakar dan mengecup keningnya Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dan setelah itu Abu Bakar pun menyampaikan kepada Rasulullah bahwasanya ini di sampingnya ada ibunya Ummul Khair yang sangat baik. Ya, maka ajaklah wahai Rasulullah beliau ini masuk Islam. Sehingga alhamdulillah dengan hidayah Allah, Ummul Khair, ibundanya Abu Bakar, juga ikut masuk Islam. Alhamdulillah.
Maka ini kita saksikan betapa mulianya Abu Bakar ini, betapa cintanya Abu Bakar kepada Rasulullah SAW yang rela mengorbankan bukan cuma hartanya, nyawanya rela dikorbankan untuk Rasulullah SAW. Kita bayangkan di tengah kerumunan orang, sendiri beliau masuk menerobos. Dia tahu bahkan sampai mati, bisa mati itu, dikeroyok oleh ramainya orang-orang Quraisy di waktu itu. Cuma sendiri dia masuk, dia bela Rasulullah, dia tolong Rasulullah SAW. Tulusnya cintanya Abu Bakar ini kepada Rasulullah SAW. Inilah bukti cintanya Abu Bakar kepada Rasulullah SAW. Abdullah bin Umar juga mengisahkan tentang Rasulullah ketika berada di halaman Ka'bah. Uqbah bin Abi Mu'aid datang lalu mencengkram juga melilitkan kainnya kepada leher Rasulullah SAW lalu mencekiknya dengan kuat. Sehingga datang Abu Bakar membela Rasulullah SAW sehingga Rasulullah terbebas dari apa yang sedang dilakukan oleh musyrikin itu. Serta beliau berkata, dan perkataan beliau ini menjadi salah satu dari ayat Al-Quran yang terdapat di dalam surat Al-Ghafir ayat 28. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbiyallah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Apakah kamu akan membunuh seorang laki-laki yang mengatakan bahwa sesungguhnya Tuhanku adalah Allah, padahal sungguh dia telah datang dengan membawa bukti-bukti yang nyata dari Tuhan kalian. Dakwah semampumu.